Семиа ыҟамзи, на зимовку ҟасымҵози. Ус аҵх рымшәхма, ани? Аҵх рымсымхкәа, иҳамԥшуа иаԥхьа. Нас ашәҟәынтә иҟаз ари аттаҳәа иаахәыцхьан иқәнахт, ашә иасыркын. Арахь зегь гәасҭ, шысхын. Дара ахшынҵәахь ус иҭалома? Абра иахьӡи, ус иҭалаӡомызт, аха иҭкка абас имцышә, ашәура иакуан. Анеирҭа роуп. Анеирҭа рмоу ираҿысымзи. Ани ара иаҵаз аҵх анагьын ихызҩеит, аха иҿысымзи, еихәлачит. Ус акәымкәа, ԥсыԥцарҭа амазар, ари умбо. Хшынҵәахь анрылало, имеибафаӡои дара, дара рацәами? Дара рацәоуп, ари иркуеит, егьиуеит, аха ашхәынҵәахь анцәа леишәацәгьоуп. Ар леишәацәгьоуп. Иркылкыло ашьха рымҩацәоу дышьны. Ашышкамс иркыхуп. Иара ирчычам арбан. Шышкамс. Уажәы иара еиҳарак уажәы иаҳҳәап, аӡынра ирыхьуеит. Уаҳа шәызцәшәо иаҳҳәап. Упаковка ҟаҵатәын. Уажәы абарҭ Ирԥхатәума? Ари абрахь акәын ихыҟаз, уи арахь иаазгеит, иаҭахӡам. Абра ргнездо қәтәаны иҟаҵоуп. Ари закәи ара ииас? Ари кормушка. Аҭыԥ ҟаҵашәа иалоу. Кормушка. Ара уҭалар шырфо сыздыруам. Ани ижәбо ихыҟоу акы, ихԥшын, ҭахшынҵәахь ахәыҷқәа ауп рубо. Уи акымзарак рушьҭоит. Ишьи мнишьи? Адгьыл рус иуашьҭоума? Ишьи мнишьи нахьхьи иаватәоу? Уажәы изҿи? Ушьҭа иахьзеи, аӡын аҽазыҟаҵара, ргнездоқәа ҟаҵоуп, всё. Ари арахь иарԥхо, ари ҳа ҳҭахӡам. Ари иоуп. Нас ани апалочкақәагьы акарыс. На зиму, ааԥынӡа, всё, ҭынчроуп. Шаҟа ҭагылеи иара ари аҭара? Жәаф зкуа, жәибжь, жәаф зкуа. Абарҭ 16 иҟоуп. Уи аҷандара иҟаҵаны иааиган панта. Иҟаҵа ҳәа иасҳәеит. Ишдыру еиԥш, жәытәнатә аахыс ашьхац ааӡара пату аман аԥсуа нхаҩы изы. Уи рахәык изаҩызаны иааӡон аџьабаа ду шацызгьы. Убас иахьагьы зышьха гәара ҭбаау дреиуоуп Гәдоуҭа араион Дәрыԥшь ақыҭа инхо Виктор Џьениа. Абар, уажәшьҭа 80 шықәса ирҭысхьоу ари анхаҩы ишьхыцқәа мыцхә бзиа ибаны аӡынра иазыҟаиҵоит, ашьхымзаҭрақәа ирԥхоит. Анана Гәында лылаԥш хаа зху Виктор ишьхымзаҭрақәа хыԥхьаӡарала шәцырак инархыҳәҳәахьеит. Шықәсазы уажәы шаҟара шәызрымхуеи? Ишуааӡо еиԥшуп. Иуааӡар, нас ани акормушкақәа ирымоу ани азна руҭаӡом, аха хәыҷык-хәыҷык рқьышә иқәушәа уналага, нас акыр ҳауҭаа ашьха сдырӷәӷәоит. Иахьа анҩеиуа, ацха аазго иашьҭан, нах ԥаҭакьакьоуп иааргоит. Егьи рызын иоугылоит. Иҭахәӡам. Умыҩын, умыҩын, ҳарфоит. Усылак исымаз. Иашала закәанла иуҳәозар, абас ҩба флягак рымазароуп. Ԥыхьа ус ҟаҳҵон. Ҩба фляга. Ҳаналгалгьы, наҳԥхьаӡалакгьы, с двух один, с трёх один. Иа, шаҟа ныжьтәу злажәдыруа? Шәунамырбои? Дара рыцхәаша. Иҟазар, ирымухуеит, иҟамзар, рхәы нужьроуп. Шәунарбои? Ус ибзиагәышьоуп, аха. Уигьы ара, уныҷкәын, уныжәлоит. Абрақәа цәгьоуп, уцәеилакуеит. Иамакәа-маҵамакәа ухәарҭшәа уҟалоит. Ашана уарҟәа иануго, ҳауара уӡом, иуҭанҵәеит. Ари уажәы аԥхын ҳауара уроуп. Аӡынрагьы иртәума? Аӡын хәыҷык иуртәыроуп, ари уи исырмаҷуеит, абас мацәак ауп. Абас сынцәа надкыланы ари саахәоит, ари аарҳәны, ари еидырханы. Абас ауп. Вот, абас, абас, нцәа иаҭаасҵоит. Всё. Готово на зиму. Изҭаху акы нҭыԥраауеит. Аиеи, урҭ бацәа раахьҭа иҟоуп. Дара бзиаҭгьы. Абыржәы усура уоума дара абыржәы? Ачаи аргоуп. Абыржәы арго чаиуп. Ирымбыкәа. Ачаи шәҭома шәымҩа? Ачаи избан шәҭа, уажәы, быхьӡ ани агәылҵа кәымпылшәа камахап, убзаҵә убозаргьы излоуп. Уажәы иарго чаиуп. Иааргоит, иара иааргоит, иахьа шьымҭан шаанӡагьы ицеит, абра сааины избоит, каждый раз. Ихәҩоуп, рҭыԥ имазеиуп, ааԥында. Уи февраль анҵәамҭа амш бзиахар, ирыло иргоит. Иԥсыз ԥсит, нас иажәуеит. Иҟоу гәаҭаны шаҟа ыҟоу гәаҭаны, нас аамҭа хәыҷык аԥхара анынаскьо, игәоуҭахоит. Нас хәыҷы-хәыҷы, сироп хәыҷык ақьышә инықәҳҵоит. Ани ара инаиулакгьы, акраиузшәа угәы иабоит, аҵара иалагоит, ашьхым иаҳҭо. Аҷкәынцәа иаархәоит азыманақәа, ана хәыфтик ҳаршык ҷкәынак, рыжәҩа идирҳәоит, цәгьа дыбзиоуп иара. Убри даара дыбзиан, ашьхагьы имоуп, уа дахьтәоу, ани кафе аурыс дахьтәаз, иамрис абри рахь уа дтәоуп. Ҷкәын заҵәык еиқәшәоуп, дыбзиоуп. Унаҷкәыноуп ара, унажәла иакрауџьшьа. Иаугәа ҳаидыруп, избахьада? Ган иаганы. Маи амаҭа, июнь, ииуль азы уажәы. Аха ари дара бзианы иҭәын. Ихумҳәар ҟьамсар абри иалоу зегьы ахахь иҩуеит. Иханагало. Уи ласоуп. Ишаҟа абри шаҟа шықәса иҟазар ҟалои? Иахьа. Иахьӡом. Кымзарак. Ишаҟа инхо аҟара иаҳагьы еиӷьуп. Уажәы аҵаа ҟалар, ну, минус. Минус ҟалеит, имшәыруӡом. Ус издыжәгалода уажәы ара избоит ибзианы афлиагақәа шәызгылоуп нас, ахәаҩцәагьы ихышәҭиуагьы убри шԥаҟоу нас? Ахәаҩцәагьы нас акыр ихашәуроуми, урҭгьы усоуми. Не, иргоит, ицәгьам. Иааидкыланы ихаднакыло ҳәа акы ыҟами, иҟоуп. Ҳара иалсҳәаӡеит, убо? Ажь, ахәырма уҳәа сынтәа рҽаҩра даара ибрақьаҭуп. Виктор Џьениа еиҭеиҳаз аӡахәа акәзар, акыр шықәса напы адкыланы ааӡара шаиуа убаратәы иҟоуп. Иқәыԥшу аҵлақәагьы егьырҭ инрыҵымхакәа аҽаҩра бзиа аарышьҭуеит. Уара, сара стәала, шьоукы хынтә, ԥшьынтә егьырҳәоит, иарҭо закәу сыздыруам, аха уи шаҟа лечение бзиа иҟоуҵаз, хәынтә ибзианы инаиуа ицеит, еиқәшәоуп. Иа, нас уажәы иаҳҳәап, иара лечение зызки, ԥырхагас иамеи? Ачымазара иамоу, ари амш цәгьақәагьы роума, егьи ачымазарақәа? Амш зеиԥшрахо, уи амшгьы иныҟәнагоит иашаны. Аҵла абри бынихьчо. Адамра иҿыхны. Иа, абри ихыҵуа иара уажәы абри аӡахәақәа абаба? Иахымскәа, урҭ ари иҵыжәжәақәа дара убри бамахә, ари иҵыжәжәоуп. Анакоуп. Ари арҭ ирхымскәа. Ари 60-и 70-и рыбжьароуп инеизысҳа. Точно ашықәс сыздыруам. Абри хахь иҵалт егьахьӡом, абырҵҟа лечение иахәҭоу анырзыҟамҵа иԥхьаҳәахьеит. Убри ауми оумашәа избо убас. Аҵлаҿы ибзианы, уа анаҟәшәа, анаҟәшәамҭаӡеит уеизгьы. Мамоу, санаҟәшәаз. Иароупи, уи ихәназ. Уи бзиангьы иҵан, иацәгьаӡамызт, иҵызхыз здыруам ала. Виктор Џьениа ҳҭыхратә гәыԥ ҳаниҭаз амш аҽны ахәырма аахәаҩцәа иҭан. Сынтәатәи иҽаҩра ахаҭабзиара, амармалташьтә птәы ҳәа ицәырҵыз ахәаҷа, ԥырхага рнаҭама уҳәа, ҳдырраҭараз иҟаҳҵаз нҵамҭақәак ҳарзааҭгылоит. Килограмм 500 рублей продает. Наш номер оставим ещё. Хорошая хурма. Молодец, хозяин. Сынтәатәи аҽаҩра шԥаҟоу иара ахәырма? Ну, имаҷуп, аха ицәгьам. Сагьахәыӡуп. Сара исҭахыз ачаноуп. Ачан илҵаажьыр уаҭк алҵоит. Ицәгьан, иҟарҵо. Аптәы ҳәа изҿыз иаԥырхагамхаӡеи џьаргьы? Убри аптәы иафаз ҳәа сыздыруам, иара ақәырмақәа есышықәсагьы абасшәа иҟалоит зегьы. Аптәы ҳәа иҟаз сынтәа еиԥш иҿкны иҟамлацт. Ус еизԥырхагахаз ҟалама ашәырқәагьы? Сыздыруам, уи даҽакы иаԥырхагоуп рҳәеит, са сзаҳаны, ибзиоушәа сгәы иабоит. Егьа иаԥырхагоуп. Усшәа сгәы иаанагоит, сыздыруам, изԥырхага иара ани аптәышә. Иафо? Аиба, уажәы амандарина иахацҳаз, амандарина ԥхасҭанатәотагьы ашәыр ихацҳаз ишҳамоуп рҳәеит. Ушьҭа иҟалаз иацҳаны ԥхасҭас иҟанаҵоит. Ушьҭа еиҳа. Уи ианыҟало ианмаҷу. Уи. Аригьы ахәырмагьы ианысцо, ианыҟәымшәышәуа, ианцәырҵуа, убасҟан аԥхасҭа азыруеит, нас иаанхаз иаасынҵәоит. Ани иныҟалоз, ани ахәҭқәа ирфоит. Ус издыжәгалода уажәы ахәырма, нас аахәаҩцәагьы аҩны иааниргома? Абарҭ абри ихааигаз сыздыруам. Абри иааиганы иргоит аха. Ацәан ҵыԥхгьы убас илҭаҳажьын, ауатк бзианы иалҵуеит. Ԥсуа ҳаманы ҳамцәахуаз иҳанҵәаха. Абри убра икаамеҭшәа аумқәа рҳәо иалагт ара. Уара, рызегьы иларгәо иароуп, иагьыргон. Уажәы агәыԥҵәо сыздыруам, аха уамак иаҳаӡам. Абни аҟьаҟьашәа иҟоуп ибзиоу. Аҟьаҟьашәа, ихагьашәа иҟоуп. Аҵыхәтәаны иазгәаҳҭарц ҳҭахуп Виктор Џьениа иԥшәмаԥҳәыс Ҭина Агәхааи ишырааӡаз 10-ҩык ахшара, хәҩык аҷкәынцәеи ԥшьҩык аӡӷабцәеи. Хҩык аӡӷабцәа аҭаацәара иалалахьеит. Виктори Ҭинеи гәынамӡарас ирымоу аҷкәынцәа аӡәгьы макьана аҭаацәара иаламлацт. Ҭацак дсымазар уажәшьҭа ицәгьамызт, лҳәоит аҷкәынцәа ран. Уигьы разҟызар акәхап. Ирзеиӷьаҳшьап уахатәи ҳдырраҭара иалахәу аҭаацәара, агәабзиара, аизҳазыӷьара, аманшәалара. Сынтәа ԥсыӡ сзымкт. Ус ҟасҵаз ауомызт. Ари ҳахьтәауа, иамреишәаны снеин. Маха, абри дааны амшба уанта иҭа, Маха. Амни дыҟаны. Уара ԥсыӡк мҵәашәа иубоит. Исԥшьоу мацара анҭ аарбар ԥхашьароуп. Аԥҳәыс димаӡам зҳәа бысҭеит. Цқьа шәзуџьушьо. Еи, нана, абыржәоуп, бзыԥ. Лабра ашҟа дцеит, дара лара дмааит арахь. Лара лакәымзи, уажәы иаҳҭо. Сымцар ҟалом. Ну, дцеит, дмааит арахь. Лымацара дбықәисҵо. Уара иҭухума ара, уара? Ау. Лымацара дбықәысҵо. Убас ауп бара. Дааикәашәеит, лҭаацәа рышҟа дыҩны дцоит.